duhejeje kuruhura imitima myinshi y'abantu bari barushe kandi bavuga bati mbe abo twitoreye bariko barakora iki ko iki kibazo umenga bagikora ko bagasha. Intambwe duteye uno munsi rero ni intambwe yo kwishimira dukengurukira umugwi severe wadufashe gushika kuri iyi ntambwe no kuri raporo nziza batuzaniye. Twibaze neza yuko nibikurikira vyose mutima mweranda zo barongora kugira navyo nyene babandanye batuzanira ibisomeka ivyumvikana kandi bitahurika bigatahurwa n'abarundi bose. Abatari bake ngaha twari tukiri bato bato twavyumva vyarabaye, ariko kandi ivyo batweretse nkuko abandi bose babishikirije harimo ibiteye ubwoba, harimo ibiteye ubwoba kandi nkuko abandi babivuze ati le crime n'est jamais parfait. Twese twabonye neza yuko n'ababikoze Imana itarenganya kuba ibimenyetso byose batweretse barashoboye kubironka, kandi ico gihe abateza kugira ko babitse bose bari bamaze kubagandagura. Ni igikorwa c'Imana, Imana niyo yabikoze. Nanakekeranya yuko ibi bahejeje kutwereka bizotuma vy'ukuri abarundi biyubaka kugira vy'ukuri dushikire kuri kwa kuri kuzofasha abarundi bose kurekuriranira. Aho rero najewe ndabakengurukye nkuko abandi bose babakengurukiye kubera yuko ivyo batweretse uno munsi biratomoye, bifise ibyankenerwa vyose, birumvikana, nta kintu na kimwe kibuze mu byo baje kudushikiriza uno munsi. Nkengurukire abarundi bose bahagurukanye n'iyonka bakaza gutanga ukuri kose bari bafise, kuko severe naho yari gushaka kuronka uko kuri, itaronka bayizaniye uko kuri ibaje kudushikiriza ntibari kubironka. Ndabakengurukire cyane, ndabatera intege nuwo bafise ibyo yasigaranye mu bikorwa severe igiye kubandanya ikora, nabo nyene baze babishikirize kugira vy'ukuri aka gatotsi kateye igihugu cacu turabe ko twokarandurana n'imizi. Abasi ururirimbo ruhayagiza igihugu cacu ruvuga tuti warapfunywe ntiwapfuye, mugabe iyi raporo yitegereje neza ni Imana yabikoze gusa, umuhanzi yarukoze ni mutima mweranda yamuvugiyemwo, kuko nandi ho turavye tuboneye ngaha 72 igihugu carahatswe gupfa nyene burundu. Uharuye ukaraba imigwi y'abantu badushikirije bari cible bishwe, no kuvuga yuko incabwenge byose abari bifise bose baragandaguwe. None mwumva ico gihugu kitari nyene bashatse kugihanagura, naho bavuga ngo bahanaguye umugwi w'abantu ku myaka 200. Ni hamwe nyene yuko bavuga yuko atamugwi w'abantu ushobora guhanagura ngo uhanagure nyene ugende burundu. Mugabo witegereje izo ncabwenge zaguye muri iki gikorwa giteye isoni cyateguwe n'ubutegetsi, murabona vy'ukuri yuko igihugu cyasubiye inyuma, gisubira mu ihumbi, kandi igihugu cyari cyaramaze kwibaruka abari gushiraho umushinge wo kubaka iki gihugu cacu. Ndakengurukiye rero nkuko nabishikirije abo bose batanze amakuru yose bari bafise. Ijambo rikurikira ni gisabo. Ndagisaba leta nk'abaserukira abene gihugu vy'ukuri, aba bavyeyi bacu, aba bene wacu bagandaguwe mu 1972 bakicwa, bamwe bagapfa bakibona nkuko twabibonye,
bakicwa urw'agashinyaguzo. Nagire nsabe by'ukuri ko hoboneka ikibanza c'iteka ibisigaririzwa byabo bijamwo, kandi ico kibanza kiboneke vyihuta kugira bijya bisigaririzwa byabo bijemwo, maze bizofashe n'abadukomoka ko bose kuzobona igihugu cacu ingorane cyagiye kiracamwo, bizoce byongera binafashe kuri mwe twagumye tuvuga ngaha plus jamais ça, kugira ntihazogira n'usubira kwiyumvira ako kabi kabishe. Nibaza ko iki cegeranyo ko tugishikirijwe byari kuba vyiza mu mafaranga leta izokoresha uyu mwaka. Ndazi ko ngaha amaze kurengana, habonetse amafaranga yo kubaka aho bijya bisigaririzwa byabo bantu bose bagandaguwe, aho vyoja bikareka kuguma vyanikiye bisanzaye hirya no hino, ko nubundi twoba turiko turabagirira agashinyaguro, kandi nugo bishwe warugwa agashinyaguro. Nibaza ko vyofasha, vyonatuma n'ababuza babo nabo nyene imitima yabo yongera gutekana, babona hari ahantu bashinguwe hameze neza. Hanyuma commentaire yavuze ngire commentaire de l'ordre général. Icambere nakivuze, iyi raporo ni raporo yikwije. Iki cegeranyo baduhaye ni cegeranyo kikwije, kirikwije ku ngambo zose. Nibaza yuko atakintu na kimwe kibuze kuri iki cegeranyo kugira ibikeneye gukorwa byose, kugira ubwo bwicanyi bwemezwe nk'ubwicanyi bwakorewe abahutu mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Nibaza ko ivyankenerwa byose bikwiye, hanyuma bidufashe no kubandanya twubaka igihugu cyacu twese turi hamwe, ko uwufite icyo ashobora gukora wese yogikora kugira vy'ukuri ibikorwa byose severe yaranguye ejo bishike kwihangiro liboneka. Nuko ibi twumviye ngaha nk'abatowe byo tubera umushinge, byo tubera intambwe yuko tubandanya twubaka igihugu cacu twese turi kumwe. Nkuko nyeniteka umukuru w'inamashinga amateka yabishikirije, kumenya ukuri so kugira ngo dutangire kurabana ayingwe, nahubwo bidufashe kumenya ivyabaye, hanyuma ivyo vyabaye bidufashe twese ko twubakana kandi tukabandanya twubaka igihugu cacu. Tubone igihombo igihugu cakuyemwo kuba hari abantu babayeho bakiyumvira guhonya abandi, kandi abo bandi nabo Imana yari yabaremye kugira bafashe kubaka igihugu cabo. Ivyabaye twabonye ko biteye ubwoba, mugabo igikomeye n'ikihe nuko bidufasha kwiyubaka twebwe nyene, hanyuma bikadufasha nuko twubaka igihugu cacu, tukubaka imiryango yacu, tukarera turerera Burundi, turerera ugwaruka rwacu mu rukundo ruzira ibi vyashikiye igihugu cacu. Umugwi severe wakoze n'igikorwa c'iteka cyo gushima no gukenguruka, kandi namwe mwavyiboneye twanabakuriye n'ubwatsi kuri ico gikorwa bakoze. Les interventions zindi zavuzwe, havuzwe ivy'amatati n'ibindi, nibaza ko aza kuvyishura ko tumusabe ko lo professionnalisme bakoranye mu kurondera ukuri baje kutwereka, abariyo batwara mu bijanye n'amatati y'amatungo n'ayandi amatongo n'ayandi matungo kuvyabaye muri ibi byose byashikiye igihugu cacu, kuko twarabuza abacu, mugabo uwabuze uwiwe haciye hazamo akarenganyo nako akabura n'icyasizwe n'uwiwe, navyo bica biguma bitera ingorane
mu bavuka Burundi, mu bavukana, bigaca bituma nahubwo bizana ikindi cuka kibi. Bafashe by'ukuri ivyo bagiye gukora mu matati y'amatungo n'ayandi matongo navyo bizoze byuzuza abasigwa, abasizwe, abapfakazi, ibibondo vyasizwe n'izi nzirakarengane zagandaguwe ataco zizira. Igikorwa carabereye kugira vy'ukuri le trace zose nagira ikintu na kimwe gishobora kudisipareza canye kugira ibibazo, ko bizodufasha muri kahise k'iki gihugu cacu. Zako twese nous avons l'obligation twese yuko dufasha nkuko iki gikorwa meje kukitwereka cagenze neza, kugira n'ivyo amatongo n'ayandi matungo navyo bigende neza, ejo ntibizojemwo agatotsi gashobora konona iki gikorwa ca mbere twabonye kimeze neza, kuko navyo niyo vyagenda neza azoba ari iteka ku gihugu cacu, hama bizoca bifasha twese abarundi kugira vy'ukuri kwa kuri kube kumwe, hanyuma ibyabaye muri iki gihugu tuvyumve kumwe, bidufashe no kwiyubaka, kubaka igihugu cacu tubandanya tuje imbere. Ivyo vy'ikiganiro navyo rero nibaza yuko ibiganiro twama twabikoze twama hariya, tuzogerageza vy'ukuri aho muzoba muri namwe tubame hafi, hanyuma nabo bari muri ivyo bintu by'abandi nabo nyene tugerageze kuza turabasigurira, kuko uko turi ngaha twese tuvyumvise ndazi ko bitogorana, ndazi yuko nabo babona batobivamwo bokumva bakabona vy'ukuri yuko umwanya ugeze yuko abarundi biyunga, hanyuma tukubaka bwa Burundi bwacu, cya gihugu cacu c'amata n'ubuki, twese turi kumwe birashoboka, nkuko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi yama yabitwigishije kenshi.